फाइनली मेरा शादी हो गया इस बंदे के साथ 8 साल रिलेशनशिप रहने के बाद 8 साल रिलेशनशिप रहने के बाद सोशल मीडिया tabuk o salni saltam romanai kokborok short film ni actress Biswapati Tripura kaijak eba wansa chalabai kaijak hamani of kok tabuk beleno social media pir jagai tongo tei viral bo ongoi tongo tei baksa ke salai tongo Biswapati Tripura kaisa kokborok short film khlainani bagai se amte hai kaijak homine phiaba o kok kobuida sang o video ni bising pe nalainai norok o video paya saknai tongdi Biswapati Tripura borok hamjagai kaijak kubi kubunyo kaijak bo bini chela hangga ke wansa chehra haipona bini chela wansaya bini chela angka manipuri bo kaijak kubi kubunyo kaijak te o manpli tak balance social media kasai tongo tai norok o manpli nungman pure bahaima tong tolo comment kaisa de balance exciting ningwan sugui mano tang hingke borok chekri din relation pore tini se kaijak siwo borok no god kaham karang ke toni thung